Selon chacun la vie est, selon chacun la ville est, selon chacun comme il est, selon chacun d'où il est. Marseille, tout le monde descend. Attention au marchepied, Marseille, terminus, tout le monde descend. Chewing-gum sans sucre, hamburger, crème solaire, cannabis, plage ou ombre. Tu veux le jour ou tu veux la nuit? Ici, il y a les deux et quelque chose en plus, je ne sais pas. La rue Paradis, le soleil, l'eau, peut-être cette foule, les gens sur la route, les voitures sur les trottoirs. Voilà. Ce qu'il y a en plus ici, c'est la confusion. Quelque chose comme un brouillard invisible qui t'entoure, pareil à la vapeur du macadam s'échappant du sol brûlant à la 13e heure des mois d'août, alors que les grands oiseaux blancs hurlent alarmés au-dessus des carrefours. Le soleil ne cesse de t'accueillir. Ses mains lourdes posées sur ton front et tes épaules s'appuient et penchent ton corps lentement à des envies de sieste. Le temps de pas grand-chose est déjà arrive, la grande ombre. Les mouettes sont nulle part, elles dorment, je ne sais où. Des pêcheurs face à la mer ont jeté leurs lignes pour la nuit, tout est tranquille. En vitrine, sur les trottoirs, une mécanique fait tic-tac, tic-tac, tic-tac. Sur ses hauts talons aiguilles, dans des bas noirs, est venue l'heure des filles. Des marines ivres dansent dans les bars. À l'opéra, un coq va chanter. Contre l'attaque de chacal invisible, des poulets très sérieux surveillent et protègent à l'entrée les visons venus attroupés sur le dos de dinde. Des calibres esselés sont sortis prendre l'air dans des poches corses. Comme une marée, l'Amérique est venue écumer, un peu pompeuse et nonchalante, le papier vert de ses dollars sur les comptoirs, sous le regard illuminé de ses chaperons rousses. Le champagne fait enfin sourire les filles. Elles croisent les jambes, tiennent une cigarette et cambrent tendue. Psychothérapie de charme pour Amérique perdue. Mais le temps passe. Les grands yeux des dames d'après 5 heures ne miroitent que fatigue et ennui. Les héroïnomanes ont cligné une dernière fois leurs sombres lourdes paupières. Les clochards ronflent dans des cartons sous les porches modernes de la cité. Assise sur le quai, face au port, une jeune femme pleure et rit amère. Le mauvais sang la tient depuis 10 ans. Elle essaie de croire que la mort l'oublie. Elle rit folle et pleure aussi. À quoi tu penses, petite sœur? Larguée là, seule avec ta chance. As-tu froid ou bien peur? Assise immobile dans le silence. Les jeunes banlieusards, attirés des fracas, vont remplir un peu plus ce soir l'hôtel d'État, parce que selon chacun aussi, la ville n'est pas. Selon chacun la vie est, selon chacun la ville est, selon chacun comme il est, selon chacun d'où il est. Ça va? Pas besoin de faire une autre prise. C'est pas la peine, non?